Що робити з тим, що зараз робиться у східних регіонах? Що робити з Донецькою народною республікою, яка так бажає відокремитись вже Донецької народної республіки? Немає, немає. Вже визнали це і обласні ради, тобто регіональні ради, ну визнале що... все одно неспокійно Ви праві, так. що там дійсно неспокійно. Так а, Анастасію, ну е, мені здається, ви нам можете більше розказати про молодь. От е, чи справді, можливо, ви знаєте, чи справді е, в східних регіонах е, виходить молодь на ці мітинги? Ні, це неправда. Е, у східних регіонах молодь якраз е, обурюється тим, що зараз у їх рідних містах присутні так звані ті зелені чоловічки, і те, що їх сім'ї зараз окуповані, і вони це чудово розуміють. Навпаки, якраз бабусі, вони напевно в цій ситуації найбільше А, І тільки вони кажуть про, ну, як про підтримку, виходять, а так сім'ї взагалі обурені. А ви навчаєтеся в, інст... в Шевченках. Да, так. А в якому інституті? Філософський факультет. Ага, Скажіть, а багато ваших знайомих хлопців пішли до лав Національної гвардії? Багато записалися а так записалися. Тобто записалися. вони як у резерві чи так, вони у мобілізовані? Розерві. Ні, але ніхто з моїх знайомих не мобілізований. Друзі, зараз ми а, послухаємо а, східну Україну. Донецьк, добрий вечір. Добрий вечір, Донецьк. Добрий вечір. Студія. Як вас звати? Добрий вечір. Як вас зовут? Меня зовут Николай Левченко, Я э, обичний э, так скажем гражданин, житель міста Донецк. Очень приятно, Ніколай. Ми слушаем вас относительно референдума. І крім того, у нас в гостях Анастасія Анастасія Руденко. У нас в гостях а в, власне Анастасія відповідає за студентство. А нині від імені Київського національного університету імені а, Тараса Ну, Однака Ніколай, зараз ми слухаємо вас. Ну, как бы ну, я немножко не в тему, не к студентству отношусь и так далее. Я вам скажу, ну, по поводу референдума. Значит, ну, большинству, скажем так, жителей Украины этот референдум ну, не нужен, и он ничего не даст. По той простой причине, что, ну, я так думаю, ничего не изменится. Все это, как говорил пан Сушко, кукловодство и так далее, с помощью олигархов, которые все это ну, воплощается в жизнь. Референдум, нужен ли он вообще? Да, сейчас он на данный момент нужен. Почему? Потому что ну, люди доведены до предела, э -э вот. люди не верят, люди боятся, они не верят никакой власти. Ну, мы на местах не верим здесь ни Януковичу, э -э мы не верим также самопровозглашенному президенту Турчинову и так далее. Э -э вот. Поэтому, ну я думаю, все-таки референдум нужно провести. Ну, хотя же, повторяюсь, опять же, он ничего нам не даст. Так, Николай, а скажите, а э, вот вы, лично вы, либо ваши знакомые, либо э, друзья, родные, близкие, вот вы принимаете участие в тех э, акциях, ну, скажем так, гражданского неповиновения, которые происходят в городе? Скажем так, э, ну, из моих знакомых лично, кого я знаю, все люди ходят на работу, и никто нигде не принимает участие. Так, а скажите, а кто же там собирается-то тогда? Я не скажу вам, что это какие-то там российские там спецслужбы и так далее. Я думаю, это, ну, наверное, такие доведенные до отчаяния люди теми или иными обстоятельствами в стране. Вот. Ну, из моих знакомых лично там никого нет. То есть, Николай, давайте резюмируем. Если будет проведен референдум, то градус напряжения сразу же упадет в регионе. Да, я думаю так, скорее всего. Ну, просто он нужен, уже необходим. Ну, Ну, вопрос ви... стає трібром, і всього відмови ета вже поняли і сповняючи об'язаності президента, поскольку сьогодні заявив ну именно на такої перспективі, пане Миколо. А мене до вас запитання перед тим як проводити референдум. Чи а, має наша влада все-таки спробувати домовитися, сісти за стіл переговорів перед референдумом? Чи референдум, і все більше б питання ніяк не вирішиться. Нет, я думаю, все таки ну люди повинні знаходити якийсь діалог. Почему? Потому что, ну, ну, возможно, это все может быть. Ну, референдум, что такое референдум? Референдум, опять же, я же сказал, он ничего не даст, а это затраты. У нас богатая страна, она у нас нищая. Вот. И поэтому, я думаю, ну, он нам пользы никакой не принесет. Ну, возможно, ну, можно как-то договориться так, я понимаю. Федерализация. Ну, то бишь, скажем так, сейчас в Киеве сидит один пан или два, а так мы их будем кормить еще пять которые будут здесь сидеть еще на местах и будут творить то, что они хотят. Они и так творят, что хотят. Что в Киеве, что здесь. Мое личное мнение такое, не нынешняя власть, которая она уже была до этого, не та, что вот, которую там выгнали и прогнали, которая сбежала в Россию, они не вызывают доверия у народа, и гнать их надо всех просто в шею. Вот. Есть люди перспективные, умные, молодые, целеустремленные и более честные, чем те, которые уже, ну, так сказать, показали свое истинное лицо, показали, на что они способны. А способны они только врать, лгать и обворовывать свою собственную страну и своих собственных граждан. Э, Николай, так, давайте определимся. Смотрите, я вижу, ну, э, вы точнее, вот насколько я понимаю, вы видите выходы из ситуации в том, что, а, будет проведен референдум, б, досрочные парламентские выборы, а с президентскими выборами вы их проигнорируете, либо все же придете проголосуете? Ну, наверное, скорее всего, я все-таки пойду голосовать по той простой причине, чтобы ну, мой бюллетень, скажем так, не ушел куда-то по другому назначению. Я, скорее всего, проголосую против всех, потому что для себя достойного я кандидата не вижу. Я, опять же, и большинство людей так считают. Ну, хотя я все-таки думаю... Э один из тех, кто там заявленный, Порошенко, все там уже проплачено, и он лидирует, и я думаю, не все так люди думают. Большинство граждан, що він президентом, вне зависимості від того, як проголосують граждани. Микола, дякуємо вам дуже. Ми не займаємося агітацією, але дякуємо вам за вашу позицію. Я Кстати, вже не... зрителі ну, пишуть, що без безперечка студії. Я от первый перший раз прочитаю, по скайпу супер, пусть народ вишає, куди їх налоги тратить. Е, так, е, насправді, е, друзі, наша сьогоднішня гостя Анастасія Руденко, родом із Слов'янської Донецької області. Анастасію, е, власне, ще одна причина, чому ми вас. Запросила, тому що а, ваша, мабуть, якщо не ви, то ваша сім'я і ваші да. друзі, мабуть, точно орієнтуються на ситуації а, ну власне ситуації на місцях, да. розкажіть, що там тут відбувається на дану минуту. На данную минуту сейчас там положение, конечно, э, далеко не утешительное. Э, моя семья вот сейчас э, сидит дома, потому что э, обстановка, конечно, устрашающая. Э, там раздали оружие просто э, митингующим людям, и э, то есть на улицах находиться небезопасно. А кто раздав сброю? Когда городское отделение э, э, милиции, тогда как раз оружие было захвачено.